Къурӏэным гулъытэ лей нэхъ хуэтщӏын папщӏэ, абы гулъытэ хуэзыщӏахэм я хъыбар гуэр тщӏэн хуей, дыщыгъуазэ дыщытын хуей, дауи, дощӏэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, ди щӏэсхэм псоми зэхаха, ауэ иджыри икӏи зэ дедэӏуэжын. Езы бегъымбар дыдэм дей, алейхи сэлату уэсселам, дей къыщыщӏэдзауэ къащти, Къурӏэныр мы дунейм щызекӏуэ хъуауэ, езы Къурӏэныр, а тхылъыр мы дунейм щызекӏуэ хъуауэ плъагъуну ухуеймэ, бегъымбарым еплъ жауэ щыта. Ар Аишэ и псалъэ. Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и хьэлхэм щыщ я гугъу къытхуэщӏ, и хьэлхэм я гугъу къытхуэщӏ, жаӏэу щеупщӏар Къурӏэн фемыджэура жиӏа фэ? Фэ Къурӏэн фемыджэура? Къурӏэнырат жиӏа абы и хьэлыр. Къурӏэным иту хъуар хэлъурат. Къурӏэным Къурӏэным я гъащӏэр нэгъуэщӏ ищӏауэ щыта а ди япэ итахэм. Псори абы ирапхыжауэ, псори абы пащӏэжауэ. Лабид ибн Рабиа жери усакӏуэ цӏэрыӏуэ яӏэ хьэрыпым. Ар иджыри бегъымбар алейхи сэлату уэсселам и зэманым псэуауэ. Уеблэмэ езы алейхи сэлату уэсселам абы и усэхэр къихьу щыта, мы сыту пэжу жиӏат, мы сыту дахэу жиӏат, сыту екӏуу жиӏат жиӏэурэ. Иужькӏэ диныр къищта иужькӏэ Умар радиаллаху анху зыхуигъазэри абы а уи усэхэм ящыщ зыгуэр къызжеӏэт жерикӏи зыщыхуигъазэм Аль-Бакъара сурэм къыхуеджащ Лабидыр. Мис мыра сэ си усэр жерикӏи, мыбы сэ диныр къэсщта иужькӏэ усэ жысӏэжакъым жерикӏи. Апхуэдизкӏэ Къурӏэныр Мис апхуэдэу псом япэ ирагъэщу, я гъащӏэр нэгъуэщӏ хъууэ щыта. Къурӏэным щыщу аят зыбжанэ зрагъащӏэмэ, абы итыр зрагъащӏэт, зыгурагъаӏуэти, зыхалъхьэти, мис абы нэмысауэ адэкӏэ ӏэбэхэтэкъым, жери къокӏуэ абыхэм я хъыбархэм щыщ сэхьабэ. Абы тету щӏэныгъэри зрагъэщӏа, лэжьыгъэри зрагъэщӏащ, ари къыхощ.